Сентябрь айда хубаҷар позының тоғылах чазын таныхтир. Ағаа тимненіп, аймах кіні чазалча паза тыхталча. Пу ох сылтағнаң орындағы парк наа кӧрімніг пол парарға кирек. Илбек Адалығ чааның араласчыларына чарылған хумартхы тас ол пӧгін хоостыра иң пурун начыл парар. Че аның алнында аның хойнынаң 60 чыллардағы комсомолецтер иткен айланысты сығарғаннар. Конечно, юбилей комсомолға сағынғаннар, чтоб мындағ торжество идібізіп, всё. А тігі ниме, обелискті надо, тігі ниме, пасха обелиск мында турғызарлар, и вот капсуланы пӱӱн тігі ниме, сығарғаннар. Айланысты сығара тоғыстазаң ойлап полбаан. 50 чыл хумартхы тас істінде чат салған ідісті ӧнетін иділген ойымнаң чадап ла ходырып алғаннар. Капсула тимір турбадаң иділген сылтаанда мында хайралласхан айланысты чыылысхан чонға сах андох кӧзіт полбааннар. Чааҷыннарны ардатпин сығарып алары уғаа нандырығлығ тоғыс полча. Аны иптебізерге аймахтағы музейнің тоғынҷылары сурынғаннар. Кирек киліс ле парза, 60 чыллардағы комсомолецтернің айланызы мындох хайраллар. Кізілерді специально хығырбааннар. Постары, кем полған комсомолда, олар килгеннер. Кем тоғынған комсомолда, тоже килгеннер. Ну, а піс пӱӱн же 100 чыл комсомолға. Тоже тігі ниме тоғыс апарчабыс. И сағынчабыс, что тоже молодёжь, типа, наа поколение тіпчелер, всё равно тігі ниме чоохтирбыс, хайдағ киректер иткеннер. 2018 чылдағы чииттерге айланыс идер сағысты 1968 чылда хазнадағы комсомолның 50 чазы пайрамналчатханда Алтай аймаандағы комсомолецтер пірігізінің пленумы чарлаан. Октябрь ай ол туста соох паза харлығ полған. Андағ даа полза, ӧткен чииттер Илбек Адалығ чааның араласчыларына хумартхы тас турғызып, айланыстарын тимір капсулаға сух салғаннар. Анда олар сағамғы чииттерге постарының чидіглерінеңер, хазна планнаң азыра кӧс паза тамах пиргеннеңер, 5 гектар чирде тынағ паркын пӱдіргеннеңер, 40 тонна тимір чис чіп алғаннаңар искіргеннер. Пу иділген тоғыс 60 чыллардағы тилістің тамҷығы ла полған. Андағ даа полза, чииттер илбек пӱдіріглерде ӧткен аралазып, соондағы тӧлні постарының соонҷа тартханнар. Часкалығ чуртас пӱдіріп аларын ізенгеннер. Оларның сағыстары паза пӧгіннері пӱӱнгі тӧлге дее тың чағыннар. Ізеніс пар, ағаа ууҷаларның кӱстенізін сағамғы тӧлде узарат поларына.